Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt, kuidas virtuaalsesse ehitusmudelisse tuua sisse ka kontseptsioon mudel selleks, et lisada näiteks 4D simulatsiooniga kontekst. Me alustame sellest, et valmistame jällegi andmed esmalt ette ja seda nii AutoCAD Civil 3D-s kui Autodesk InfraWorks 360 tarkvaras. Hiljem siis tõstame selle info Navisworks Manage virtuaalsesse ehitusmudelisse. Kõigepealt avame koridor mudeli faili ja seejärel ekspordime siit välja nüüd koridor mudeli välisperimeetri, mis siis määratleb meil ehitusala koridor mudeli tähenduses. Enne eksporti ma kontrollin kindlasti, et koordinaatsüsteem oleks paigas, sest selle info ma soovin üle kanda InfraWorks 360 tarkvarasse. Nii et meie kasutame hetkel siis UTM-8040 koordinaatsüsteemi, see on hetkel paigas. Seega võin liikuda edasi ja kasutada juba tuttavat map export käsku ja eksportida see perimeeter näiteks kui koridor area ja faili tüübiks on siis STF. Okei, võtan select manually ning valin seejärel selle perimeetri. Polujoone. Options ja treat closed polylines as polygons. Okei. Nüüd järgnevalt soovin ma välja eksportida koridor mudeli pinna objekti. Selleks ma loon uue tühja joonis esmalt ja seda vaikimisi Civil 3D mallibaasil. Kindlasti kontrollin ja panen paika koordinaatsüsteemi. UTM-8030, okei. Salvestan selle näiteks kui koridor surface, save. Ja seejärel kasutades data shortcuts. Ma võtan siit siis Site Parkway top ja lisan selle enda tühja joonisesse. Nii et refereerin sisuliselt sellele pinna objektile, create reference, zoom extent, salvestan joonise ja eksportin selle nüüd output paanilt IMX formaati, et seda sisse võtta InfraWorks 360. Salvestan selle samasse kataloogi, kus ka siis minu TVG. Täpselt analoogselt teeme ka rajatava tiigiga, ehk siis sulgen selle joonise siin, loon taas ühe uue tühja joonise, vaikimisi Civil 3D mallil, panen paika koordinaatsüsteemi, UTM-8030, salvestan joonise, näiteks kui Pond Surface, save, seere liigun prospekte paanile, data shortcuts, jällegi refereerin nüüd tiigi objektile, create reference ja zoom extents. Ma lisan siia joonisesse ka tiigi välisperimeetri lihtsalt polujoonena, selleks jällegi, et kasutada map export käsku selle perimeetri eksportimiseks. Ja leian selle tiigi perimeetri mõnest varasemast joonisest kõige lihtsamini ning kleebin lihtsalt selle järgides samasid koordinaat. Ma salvestan seejärel selle Pond Surface TVG joonise ja võin jällegi esmalt teha siit export IMX samasse kataloogi, kus ka siis see TVG joonis. Ning lisaks ma saadan siit välja ka map export käsuga selle tiigi välisperimeetri, nii et panen näiteks nimetuseks Bond Area, okay. Select manually ja valin selle polujoone, option street closed ja okei. Okay. Seejärel ma olen Civil 3D tegevustega hetkel lõpetanud. Jätkan nüüd juba InfraWorks 360 keskkonnas ja loon olemasolevast ettepanekust esmalt koopia, kuhu ma hakkan siis sisse tooma Civil 3D-st välja saadetud infot, eesmärgiga, et see InfraWorksist siit siis ühel hetkel saata välja FBX formaadis ja kaasata Navisworks Manage virtuaalse ehitusmudeli tarkvaras. Seega ma klikin Add New ja panen nimeks näiteks FBX Out. Okei. Okay. Esmalt toon ma sisse STF failid ja kasutan selleks ikka Data Sources ning importin STF. Kõigepealt Corridor Area Open ja nagu ikka pean ka seda seejärel konfigureerima. Tüübiks on Coverage Areas. Kindlasti veendun, et source paanil oleks Drape ja Convert Closed Polylines to Polygons ning muudan ka ära materjali, Rule Style, Material, Land Cover ja võtan näiteks selle materjali tüübi. Okei, okay. Close and Refresh. Kui ma veidi suurendan mudeli vaadet, siis ma peaks nägema, et mul on nüüd näha planeeringu ala siin, ehk siis see pealmine koridor mudeli pind, mis muudab seda olemasolevat pinda. Sarnaselt toon ma sisse ka tiigiala, valin uuesti STF, valin Bond Area, Open ning kindlasti jällegi konfigureerin. Type panen endiselt Coverage Area, kontrollin source paanilt, et oleks Drape ja Convert Closed Polylines ning mul on ära ka materjali, water ja näiteks blue water, okay, ning close and refresh. Ja meie uus rajatav tiigiala on nüüd siin ka näha. Järgmisena toon ma sisse ka pinnaobjektid IMX formaadist, seega nüüd võtan Autodesk IMX kui allikas, valin esmalt Pond Surface.imx, open ja kindlasti ka jälle konfigureerin, close and refresh.
ja valin ühe korra veel IMX, Corridor Surface, Open ning Konfigureerin, Close and Cache. Nüüd seejärel ma ilmselt redigeerin veidi seda osa, kus mul on kokku langevus uute disainitavate alade ja olemasolevate objektidega, ehk siis näiteks siin diigi juures ma lihtsalt kasutan Ctrl-Glaffi ja valin need puud põõsad, mis siis hetkel mul diigi sees tahaksid kasvada ja lihtsalt Delete-Glaffi, et need eemaldada. Järgnevalt ma eemaldan siit mudelist ka sõiduteed, mida ma ei soovi näha siis virtuaalses ehitusmudelis. Valin selle põhilise disainitava sõidutee ja lihtsalt kustutan Delete-nupuga. Siin on ka üks veel lisaala, mis on lisatud hilisemas kontseptsioonmudeli staadiumis, ka selle eemaldan. Ning nüüd on mul näha puhtalt ainult siis selle koridor mudeli ehitusala. Ma seejärel korrigeerin ka ülejäänud sõiduteede paigutust, ehk siis redigeerin nii, et nad oleksid joondatud siin selle ehitusala servadega. Et lihtsalt tõmban nad siit alast välja ja siin osas ma ilmselt eemaldan osad punktid, remove point, veel korra remove point, seda ma juba nihutan siin paika ning võib-olla lisan siis ka ühe jupi lisa sõiduteed siia tagasi. Seejärel on mul võimalik ka kõrguslikult korrigeerida, et meil see grading oleks paigas. Soovi korral võin ka siin teisi elemente veidi nihutada, et nad paremini sobituksid meil siin mudelis. Ilmselt oleks ka mõistlik siin need sõidukid eemaldada sellelt põhidisaini alalt. Nüüd ma võin juba liikuda FBX faili loomise juurde ja leian selle Settings and Utilities, seejärel Export 3D Model. Kindlasti ma ei soovi eksportida kogu mudeli, nii et võtan siit Define Interactively VBox ja määran näiteks enda disaini piiritleva ala ristkülikuga. Seejärel on oluline, et ka Offset sektsioonis Origin ma valin User Defined ning nullin ära need X ja Y. Määran ka faili salvestamise asukoha, näiteks nimega Site Concept ja see FBX fail on siis üsna levinud 3D info edastamisviis ja see kannab endas üle ka tekstuurid, materjalid. Just sellepärast me seda soovime kasutada ka Navisworks tarkvaras, et seda konteksti siis sinna rohkem tuua. Ja klikin nüüd juba export. Peale FBX eksporti ma jätkan juba Navisworks Manage tarkvaras ning toon siin olevale virtuaalsesse ehitusmudelisse sisse ka konteksti FBX failist. Seega ma klikin taas nupul Append ja FBX faili Site Concept, see mille me siis eksportisime InfraWorksist ja klikin Open. Selle esimene laadimine võib võtta veidi aega, sõltuvalt mõistagi alasuurusest. Seega me näeme, et FBX failist on üle toodud kontekst, hooned, võimalikud teised sõiduteed planeeringualas ja muidugi parema jälgitavuse huvides me võime siit osaliselt seda infot faili tasandil ka peita, näiteks parem klõps ja hide. Ning seejärel võin juba liikuda ka näiteks enda salvestatud vaatepunktide juurde. Nagu ma näen, siis mul on osaliselt endiselt kattuvaid objekte ja ma soovin siin enne kõik esitada Civil 3D-st välja saadetud koridor mudeli info. Nii et Site Concept mudelist ma ilmselt tahan osad pinnad lihtsalt peita selleks, et minu Civili mudel oleks paremini näha. Nüüd järgnevalt täpsustan ma ka ajakava. Valin seega timeline. Kuna me oleme lisanud uut infot, siis ma lisan ka ühe uue tegevuse, Insert Task. Annan sellele nimetuse näiteks kui Site Concept. Kindlasti panen ka samad kuupäevad, mis siis sellel grupil tervikuna. Attached Verus. Siia ma lisan FBX mudeli, vasak nupalloides, tirin selle lihtsalt siia. Site area osas ma täpsustan ka task type veergu, täpsemalt siis ma soovin siin kasutada kui existing tüüpi, mis siis tähendab lihtsalt seda, et simulatsiooni alghetkel on see info näha ja lõphetkel see peidetakse. Seejärel võin juba liikuda simulate paanile ning käivitada 4D simulatsioon, mis siis hetkel jälgib minu kaamera animatsiooni tehtuna siis varasemalt saved viewpoints paleti kaudu. Et ma peaksin nüüd nägema seda simulatsiooni ka kontekstis, kus siis on mul kaasatud ka just nimelt see ümbruskond InfraWorks 360 mudelist. Ning peale animatsiooni lõppu ma võin teha siis muudatuse, et see on lahti selle animatsiooni kaamera liikumisest ja võib-olla seejärel keskendungi lihtsalt sellele diigi alale siin ning käivitan nüüd simulatsiooni uuesti, et esitada just sellest vaatnurgast lähtuvalt planeeritavat ehitustegevust. Nii et kontekst annab meile kindlasti päris palju juurde. Sellega me oleme ka lõpetanud kontseptsioonmudeli kaasamise 4D simulatsiooni.